Goden Avend, leive Lüe. Wi freit us, dat ge alle so zahlreich erschienen sünd. Un wi speelt för jau vanavend dat Stücke „Ik krieg en Affen“. Dat Stücke hett drei Akte un speelt hett et Rolf Sperling. Un denn möcht ik noch en lüttken Hinwies geven: In'n drüdden Akt gaht kött de Vörhang tau. Aver denn is et noch nich vörbi. Also dat heit, gi mööt noch sitten blieven. Un nu wünsch ik jau veel Spaaß mit use Theatergruppe Frech Barvento mit dat Stücke „Ik krieg en Affen“. Wi gütt, ik klapp mit Bier in de Hand. Mien Söten, büst du to Huus? Kiek mal, wat ik allens för di kofft hebbe. Ludwig? Wo büst du? Kumm her, mien Schnucki, un teih dat mal över. Och, mien söte Kater. Du büst al weer hier? So snell? Worümme? Ja, in Uchte weer nix los un ik heff allens snell kregen. Un dor heff ik mi dacht, nu aver flink na Huus, dat ik di allens wiesen kann. Dullen Infall. Nich wohr? Ja, un wie ik seh, büst ja ok al praat. Kumm, teih dat hier mal an. Ik heff ok noch eente mit Karos. Du kannst di also utsöken, wecket Hemd ik di toeerst von Lieve rieten schall. Oh, dor frei ik mi aver op. Aver mi wöör dat leiver, du würdest hier in de Köken op mi töven, während ik dat anteihe. Och, so'n schönt Hemd. Hä? Worüm schall ik dor innen töven? Teih dat Hemd över, segg schöön, un denn teih dat weer ut, so wie du dat jümmer maakest. Ja, aver vandage maak wi dat anners. Ik maak 'ne Modenschau för di, ja? 'Ne Modenschau? Ja, 'ne Modenschau. Ach, nu laat uns doch mal wat Neies utproberen. Du? Wat Neies? Dor wöörst du doch noch nie nich Foto hebben. Överraschung! So, un nu ganz snell dor rin mit di. Segg mal, wullt du mi losweern? Nee. Wer is dor inne? Och, keiner, glööv mi. Dat weert se ja nu sehn. Glööv mi, dor is keiner inne. Ha! Oh Gott. Claudia? Hallo, Karin. Wat maakt diene Exfrau in use Slaapkamer? Na ja, dat was ja ok immerhin mal miene Slaapkamer. Ja, also, weißt du, se hett mi hulpen, mien Kleerschapp optorümen. Weil, weißt du, ik heff mi dacht, wenn du mi al so 'ne schönen neien Saken haalst, denn mööt wi doch ok Platz för de neien Saken maken un denn mööt de olen dor ok rut. Na ja, un Claudia weit ganz gaut, wat de Mannslüe vandage so dregen mööt. Un se weit ok, wat ik so lieden mag, also von fröher. Un dor wull se mi even helpen. Och ja, de olen Kleer rutsmieten. Ja, sülvstverständlich. Wat denkst du denn? Un anfungen heff ik mit de Klamotten, de hei anne harr. Du Swien! Du achtergaahst mi mit diene Exfrau? Weißt du, dat süht villicht so ut, aver dat is jo nich tau glöven. Mi hett hei mit di bedragen un dorümme is use Ehe flöten gahn. Un nu bedreggt hei di mit mi. Ja, un nu wullt du mi dormit een utwisken? Worümme? Ja, so wie du dat even al seggt hest. Use Ludwig, de hett even wat över för dat Ole un för dat Bekannte. Ja, bi di dreppt et denn so tau. Wat wullt du dor denn mit seggen? Ja, du büst nich blots bekannt, du büst ok oolt. Oh, du lüttke Slampe, segg dat noch eins. Ik bün oolt un Un wat? Un hest du mi jüst even lüttke Slampe nennt? Jüst dat heff ik. Un dorbi was ik noch bannig trüggeholen. För 'ne Slampe büst du nämlich veels tau billig. Wenn ik villicht. Oh, dat laat ik mi doch von so 'ne afgetakelte Schabracke nich seggen. Oh mien Gott, dat köönt wi doch ok op annere Oort un Wies regeln. Stück Schiet, aua! Hallo? Oh, na dat, du dösige Keerl! Och, Mudder, du büst dat. Dat is för di, du fettes Swien. Wat för 'n Krach? Nee, hier is allens in Ordnung. Hier, du olle Zege! Mudder, in'n Ogenblick passt dat gor nich. Ik roop di glieks weer trügge. Ja, versproken. Ey, mien Gott, ik krieg 'n Affen. Nu höör doch mal op dormit. Du hool di doch leiver mal schöön rut. Wi sünd doch mal rut. Treck di leiver mal wat an. Ja, geern. Un ji? Segg mal, wat finnst du egentlich an düssen verunglückten Versuch von de Natur? Wenn ik dat mal bloots wüsste, un du? Ik weet et ok nich. Un wegen so'n bekloppten Keerl kriegt wi beide us hier in de Hoore. Ja. Wahrscheinlich is he dor ok noch stolt op. Ja, schall he doch sehn, wie he alleen trechte kummt. Weetst du wat? Mi hett he hier nu dat letzte Mal sehn. Ik hau af. Ja, ik kumm mit. Schall he doch sehn, wie he trechte kummt. Ludwig. Na, dat is so stille hier. Hebbt ji jo nu verdragen? Na, seht ji, geiht doch. Un kiek mal, Karin, wie goot mi dat Hemd steiht. Villicht köönt wi jo sogor to dritt een. Oh, du Swien! Hey, Karin, miene Söte! Claudia! Mensch, nu tööv doch mal! Kumm di nich? Oh, hey. Wat denn? Och, Mudder, du büst dat. Wat hier vörn los weer? Nix, wieso? Nee. Hier is allens in Ordnung. Un bi jo? Aha. Aha. Och, wat du nich seggst. Ja, ja. Natürlich höör ik di to. De ganze Tiet al. Na, tööv af, mien Jung. Hallo? Ik heff seggt, du schasst aftöven. Nee, nich du, Mudder. Hier is jüst 'ne Fro. Nee, nich Karin. Nee, Karin bün ik nich. Nee, Mudder, Claudia ok nich. Wat schall dat heten? Ach, du künnst Claudia doch nie verknusen. Un Karin ok nich. Natürlich. Ja, natürlich. Hallo, Ludwig. Mensch, nu, ik krieg en Affen, nu höör doch mal op dormit. Nee, nich du, Mudder. Du, Mudder, ik mutt nu Sluss maken. Ja. Ja, wiel ik hier nich alleen bün. Ja, is in Ordnung. Ik warr di düsse Week noch besöken. Ja, versproken. Hallo, Ludwig. Mensch. Ja, natürlich. Ja, un grüß Vader von mi, ja? Ja, tschüss. Ja, tschüss. Ja, un tschüss. Oh, mein Gott, ik krieg en Affen. Wat is denn vandage hier los? Hallo, Ludwig. Ja, hallo? Wer sünd Sei? Wo kaamt Sei her? Un wie sünd Se hier rinkamen? Wat wüllt Sei hier? Un wieso seht Sei so ut? Hallo, ik heff Se wat fraagt. Dat stimmt nich, du hest mi veel Fragen stellt. Oh, Se hebbt mi aver noch keine Antwoort geven. Von dor, dör de Döör, dien Wunsch erfüllen un wiel ik 'ne Fee bün. Hä? Wat? Ik heff en Wunsch frei? Ja, is dat nich grootartig? Ja, dat is grootartig. Denn wünsch ik mi doch, dat Se nu ganz snell weer verswinnen doot. Husch, husch, snell rut hier! Nee, so nich. Wenn ik dien Wunsch erfüllt heff, hau ik von ganz alleen weer af. Boah, ik krieg en Affen. Hau af! Na goot. Ik draff mi nu also wat wünschen. Du erfüllst mi den un denn verswinnst du weer? Nee, dat hest du doch al. Wat heff ik? Ja, di al wat wünschet. Heff ik? Ja, dorüm bün ik ja hier. Ah ja. Un wannehr heff ik mi dat wünscht, dat Se hier ween schüllt? Puh, dat duert aver, bit bi di de Groschen fallt. Natürlich bün nich ik dien Wunsch, sünnern ik bün hier, üm em di to erfüllen. Mann, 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 Mann. Ey, pass mal op. Ik heff in'n Ogenblick nich de Geduld för so'n Kinnerkraam. Ik weit nich, wer du büst un wo du herkummst. Aver ik würr mi freien, wenn du weer dorhen verswinnen würdest. Du wullt dat eenfach nich verstahn, nich wohr? Ach, dat ji Minsken aver ok immer so dösig sünd. Ja, wie du meenst. So, un nu, op Wiedersehn. Ganz bestimmt sogor. Oh, ein Moment, eerst noch dien Wunsch. Dat wöör. Veel Spaß. Boah, ey, ik krieg en Affen. Ey, för vandaag langt mi dat aver wirklich. Wat denn? Mensch, heff ik Se dat even nich düütlich genoog seggt? Ja, segg mal, wat is denn dat för 'ne Begrüßung? Köört man so mit sien Öllern? Ik dach, ik harr di Manieren bibrocht, wie ik di ertagen heff. Dor fraag ik mi blots, wonehr de woll verloren gahn sünd. Aver ik kann mi dat al denken. Diene eerste Fro, wie heit se noch? Ach, is ja ok egal. Aver de heff ik dat glieks anseihn. Un deswegen könn ik se vun'n eersten Ogenblick an nich lieden. Miene eerste Fro wöör Claudia. Un du hest ok 'ne slechte Menung op miene tweete Fro, Karin. Eerste Fro, tweete Fro. Bi di kummt man jo reinweg dörnanner, mit wen du jüst tohope büst. Mal is dat de eine un denn de annere. Aver wie ik dat al seggt heff, ik kann se beide nich verknusen. Hallo, Mudder. Dag, Vader. Mensch, kumm doch eerst mal rin. Dag, mien Junge. Wie geiht di dat? Ok. Wat geiht denn hier of? As wenn di dat gaut gaht. De Dokter hett seggt, du schöllst di nich so veel Arbeit opnehmen. Außerdem draffst du kein Sölt eten. Un diene Cholesterinwerte, de schreit to'n Himmel. Diene Knaken maakt ok nich mehr allens mit. Tau lange stahn is Gift för siene Knee un för sien Rüggen. Mein Gott, nu gah doch endlich sitten. Un hei bruket veel Ruhe. Jüst so is dat. Wat wüllt ji överhaupt hier? Wat wi hier wüllt? Wi sünd diene Öllern. Sünd wi hier etwa nich willkamen? Wi köönt doch mal vörbikieken, üm tau sehn, of dat usen Jungen ok gaut gaht. Vörhen an't Telefon hett sik dat nämlich nich so anhöört. Mi wöör dat jo egal ween. Aver dien Vader, kiek em di doch an. De wöör bannig in Sörge üm di. Vader, du? Ik? Ja, natürlich du. Mi wöör dat jo echt egal ween. Ik kenn jo mien Jung. Ik weit jo, dat hei manchmal en beten launisch is. Aver ik kunn dien Vader nich mehr trüggeholen. Hei wull op de Steed hierher kamen, üm tau sehn, wie di dat gaht. Oh, wirklich? Ja, Minsch, du hest doch seggt, de laat us glieks henföhren. Nu segg de Wahrheit. Süss süht dat jo so ut, as würr ik hier Leigen vertellen. Hest du dat seggt oder hest du dat nich seggt? Ik heff seggt, mein Gott, denn laat us dor henföhren. Sühste. Sünst giffst du hier doch keine Ruhe. Ja, also, köönt un gaut, mi gaht dat gaut. Na, wenn du dat seggst. Aver ik bün dien Mudder. Ik heff dor so'n Ornismus, dat irgendwat nich stimmt. Du föhlst dat doch gewiss ok, oder? Ik föhl gor nix. Dor sühst du, wie klapperig dat dien Vader gaht. Dat hett hei in letzte Tiet faken, dat hei nix mehr föhlt. De Dokter meent, dat hangt mit sien Nerven tohopen. Aver sicher wöör hei sik ok nich. Wat weit so'n Dokter ok al? Segg mal, wo is denn diene Fro? Ja, de is in'n Moment nich dor. Ja, wi harrn vörhen so'n lüttjen Striet un dor is se. Se hett di verlaten. Ik heff dat doch wusst, dat hier wat ut'n Ruder lopen is. En lütten Striet un se haut glieks af. Dat heff ik mi dacht bi de Fro. Ik kunn se jo von Anfang an nich lieden. Un dien Vader ok nich. Nich wohr, Franz? So as du meenst, Bertha. Ja, segg mal, un jetzt wahnst du hier in de grote Wahnung ganz alleene? Kummst du denn ok trechte, Junge? Also, mi is dat jo vörhen glieks opfallen, dat diene Fro dat mit de Hygiene nich so genau nimmt. Aver dat is jo kein Wunner. Wenn ik noch bedenken dau, wie dat fröher bi di in de Kamer utseeg. Allens leeg dörnanner. Man keem jo gor nich mehr dör. Du kannst geern diene Wäske vörbibringen. Ne? Ja. Wullst du us denn villicht ok mal wat to drinken anbeden? Ach so, ja, natürlich. Wat wüllt ji drinken? Villicht en Kaffee? Kaffee? Büst du malle? Wenn ik nu en Kaffee drinke, denn krieg ik de ganze Nacht kein Ogen tau. Un dien Vader draff ok kein Kaffee, wegen sien Harte. Dat maakt siene ole Pumpe nich mehr mit. Wenn al Kaffee, denn mit veel Melk un Zucker un ohne Koffein. Aver hei mutt richtig opsett weern. Nur so smeckt en Kaffee. Un dien Vader nimmt en Glas Water. Aver stillet Water. Von den annern mutt he immer so veel opstöten. Nich wohr, Franz? Jo. Ik sett glieks en Kaffee ohne Koffein för di op un bring di veel Melk un Zucker. Un för Vader en Glas Water. Ach, Mudder, un noch wahn ik hier nich alleene. Ik krieg hier echt en Affen. Mein Gott, use Junge is jo völlig dör den Wind. Na ja, is jo ok kein Wunner, wenn nu al de tweite Fro weglopen is. Ik weit gor nich, woran dat liggt. Dorbi sünd wi jo en goot Bispeel för em. Aver villicht mutt he ok eerst mal lehren, mit 'ne Fro tohope to leven. Ik wull jo domals jümmer, as he noch lütt was, dat he en Huusdeert kriggt. Aver du wullst jo keen Deert in Huse hebben. Nu sühst du, wat du dorvon hest. Harr as lütten Jung en Huusdeert hatt, müssten wi us keine Sorgen üm em maken. Wöör dat Jo. en richtigen? Jo. Aver worüm? Weit nich. Dormit use junge Beziehung leevt. Franz, use Junge bruukt op de Stee Hilfe. So. Hier is eerstmal de Kaffee för Mudder. Un dat Water för mien Vader. Danke, mien Junge. Nu bruuk ik eerstmal wat to drinken. Mudder, nich! Wat wöör dat? Mien Water. Wullt du mi ümbringen? Wat wöör dat? Wieso denn di? Dat wöör dat Water för Vader. Noch leger! Wullst du mien Vader ümbringen? Minsch, wat wöör dat? Boah. Ja, Water. Spezial. Mit so'n lütt beten Wodka. Lütt beten? Half Water, half Wodka. So driet mien Water an'n leivsten. Ik füll di dat Glas weer op. Danke. Ünnerstah di, Ludwig. Du, wi hebbt jüst de ne'en Inlogierer kennenlehrt. Mien ne'en Inlogierer? Jo. Junge, ik weit jo, dat dat nich lichte is, wenn man alleene leevt. Manch een gaht dat so wie di. So'n Huusdeert is natürlich 'ne Mööglichkeit. Aver ik finn, du harrst di en beteren Inlogierer utsöken kunnt. Inlogierer? Huusdeert? Von wat küerst du överhaupt? Du bruukst gor nich so to doon, as wenn wi dat nich market hebbt. Natürlich hest en in diene Slaapkamer versteken, wiel di dat pienlich is. Aver he is even rutkamen un hett sik us wieset. Wer? De Affe. De Affe? Jo. Sühst du, Mudder, dat kummt dorvon, wenn du drinken deist, wat nich för di bestimmt is. Dat hett mit dat Water överhaupt nix to doon. Oder wat dat wöör. De Affe, de is hier, de is rutkamen, de is hier rümhoppt un de, oh, de hett us sogor annegratscht. De Affe. Jo. Ach, Junge. Allerdings, de Affe. Kumm mal to di Muddi. Kumm, kumm. Di Claudia hest du in de Schieten grepen. Dat du ehr bedragen hest, kann ik sogor verstahn. Allerdings nich, dat dat mit Karin wöör. Aver glööv mi, Junge, dat gifft noch so vele Fruens op düsse Welt. Un irgendeine warrt ok to di passen. Ok wenn en Affe veel von us Minsken hett, so kann hei doch keine Fraue ersetten. Dat musst du doch insehn, Junge. Franz, Minsch, nu segg doch ok mal wat dortau. So as du meenst, Bertha. Mudder, ik weit överhaupt nich, wovon du kören deist. Ik köör von den Affen. Aver villicht is dat jo ok beter, wenn ji nu eerstmal weer na Huus henföhrt un du di denn beten henleggst, dormit du denn dien Rausch utslapen kannst. Ik heff kein Rausch. Fraag doch dien Vader, de hett em doch ok sehn. Natürlich. So, un nu seht tau, dat ji flink na Huus kaamt, ehr ik hier noch den Löwen rutlaten. Junge, so kannst du nich mit diene Öllern ümgahn. Wat glöövst du egentlich, wer du büst? Wi weet doch, wat wi sehn hebbt. Un ik glööv, du bruukst ganz snell Hülpe. Wi kaamt weer. Franz, nu segg du doch ok endlich mal wat. Na goot. Man markt dat bi sien Öllern jo toletzt. Aver irgendwann mutt man sik dat doch ingestahn un sik fragen, of dat nich beter wöör, de Öllern in en Olenhuus to steken. Ach, nee, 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 nee. Och, Karin, lütte Söte. Gott sei Dank, dat du weer dor büst. Ik bün blots trüchkamen, üm miene Saken to packen. Minsch, nu laat uns doch eerstmal doröver kören. Ik wüsste nich, wat dat dor noch to bekören gifft. Ik kann dat erklären. Dat kann ik mi vörstellen. In Erklären büst du jo ganz groot inne. Ja. Nee, ik meen, wat dor vörhen passeert is. Dat is al licht genoog, dat du mi bedregen deist. Aver denn ok noch mit diene Ex-Fro. Nee, dat geiht gor nich. Ach, miene Söte, dat wöör doch Wie lange geiht dat denn al mit jo beiden? Dat wöör dat jo. Ja, oder hett dat nie nich ophöört? Wöör use ganze Ehe blots op Leigen opbaut? Nee, dat wöör doch blots Richtig, dat wöör 't. Twisken us is dat ut. Och, Karin. Faat mi nich an! Och, Karin, musch Un segg nich Karin musch to mi! Ik packe nu miene Saken. Un wenn di dien Leven leev is, denn kummst du dor nich rin, solange ik dor inne bün. Aver Karin, dat Hest du mi verstahn? Ja, natürlich. Ja, denn is jo goot. Boah, ik krieg hier echt en Affen. Dat is doch nu allens nich wohr. Oh, du maakst dat so goot. Oh ja, ik heff wusst, dat du nich lange dull op mi weren kannst. Oh ja, dat is so schöön. Hey, nich ophören. Maak wieder, bitte. Jüst dor, wo du even ophöört hest. Nee, so wie even. Beten duller. Ja, wenn du meenst. Och, Claudia! Ja, wer denn woll süss? Hest du jemanden anners dat vermutet? Wie kummst du hier rin? Ik hebbe jümmer noch en Slötel. Ja, aver ik heff dacht, Karin. Karin? Du glöövst doch nich im Eernst, dat Karin. Doch, wiel se doch Vergeet Karin. Wi beide weet doch nu ganz genau, dat Karin bloots en dummen Utrutscher von di wöör. En groten dummen Utrutscher. Ja, wenn du meenst, aver Karin is doch All vergeten. Un nu, wo se nich mehr dor is, köönt wi den blöden Fehler korrigeren un weer tohope ween. Un alle Lüe dröfft dat weten. Och, Claudia, wenn du mi doch mal eenmal utkören laten würdest. Ach, woför denn? Ludwig, ik weet doch, wat du mi seggen wullt. Wi beide sünd doch föreenanner maket. Dor bruukst du gor nix to to seggen. Un kiek es, de wichtigsten Saken, de heff ik ok all dorbi. Un de weer ik nu gliek in't Badezimmer leggen, dormit jeder weit, dat ik weer dor bün. Claudia Hansen is weer trügge. Boah, ey, ik krieg en Affen. Dat is doch hier nu allens nich wohr. So, ik heff allens inpackt. Karin, ik Ja? Dat deit mi leed. Mi ok. Ik meen, Weetst du, Ludwig, wenn du mi noch leev hest un wenn du mi swöörst, dat düsse blöde Sake mit Claudia bloots eenmal passeert is, denn bliev ik. Ja, also. Un wi laat us helpen. Inverstahn? Ja, also. So 'ne Eheberatung is vandage nix mehr, wo man sik vör schämen mutt. Ja, nee, natürlich nich. Denn sünd wi us einig? Ja, also. Ik heff wusst, dat use Leive stark genoog is. In gaue wie in slechte Tieden. Un nu smiet wi de slechten Tieden över Boord un kieket mit mehr Courage in de Taukunft. Denn pack ik miene Saken glieks weer ut. Miene Saken, doch, ja. Karin Hansen is weer trügge. Ey, ik krieg en Affen. Un nu?